Kopi pisi dak kethek kanglong, laso aputhak than ponji ma? Oh. Dak abang ke jasemet ingdeng phli Teron Noksong Chingrum Ameipi pulo. Neliphan pini nangkehang abang aluhi aman pen nangchetongdun thapo. Sitame neli amat ta Teron. Apotsi neli dak vanglo, neli aluhi kalisi neli ta Teron ahemtun along nangchehumri ason pensi chemunthilo. Si ladak abang ke isi ke lalo Teron do-an kachingrum. Kongkat punon, Langne punon, Milik punon, do-an ateng Teron atum do-an Nilip Nihang kadokave nim dhorom chipupe, song chipupe, areng ke-ik areng kelok chipupe, ajon kithi ajon kiding chipupe pin pen kachingrum amei si neli nangthekdun longlo. Lapen non aningkan phli lo katalon tang pusi pu, lasi laso amei nangchetong pen ning arong-iklo. Dak ning arong, nangli ning arong stick nangthek pon longlo. Nangli ning arong pen nangliphan la chief guest si nangpha pon labangso nangli lam kethan pon, ma lamthe kejai pon nangli. Pisi labangso alangtum aphan nangli lamthe kejai pon labang. Na. Alohi sarpo ke neli kali. Alohi sarpo abang ke iklo. Anparta man pen kedo Doctor Dhorom Sing Teron sir lo. Neli nangchetongdun pen dak lamthe chepaklang tekang ke lalo. Laso Teron Chingrum Amei abang ke akimi aphansi kaike kachingvai padopon nangpo. Lapen laso kachingrum amei non amat pajutkok kesi pirthe sining rure tik ta la kurjon isi angbong kachethan kachimum labangso kenangsot lapen labangso achatai abang pri pre ra mum ta pathirkluk si kemeji lapen ongdung la Teron akurjon hejan angbong kachi-un-e lapen la nang e-Langne, nang e-Milik, nang e-Kongkat pu pen mantune mantune laso kacheber hamphang along dokok titi ta theklong. Si halahai, si halahai aputhak kapaveji aphan sitame ladak kachingvai pon do. Si lahai aputhak si neli lamthe chepaklangpo. Tangte non nangli dak vanglo lasi kaprek kaprek nangli kachini ba nangli kethan nangteng moning lapuson si arpu kimi lapuson kachingvai pon lapuson nangli thek ponlong. On neli abang ke atiri along ta Central Committee along ta bangphu ave. Pini si vanglo, pini si alohi nangdun ason pen lang. Lasi alanglitum akemang kopilone, alanglitum akar-i keklem pon kangtung kopilone neli chinidunde lang. Sitame non pini vanglo apotsi ning aronglo, neli ta Teron penak apotsi labangso asong atum along kaike ta kacherapdunji aphan bor-ipo. Lapen ningkan isi hini ba klemdunlo pu tangte anpar ke bidi suri chepachoidun longpo apotsi ongdung alam chinipo. Ta non amat ke alanglitum kopi pisi klem ponji moning konat kopi ma abang ke neli klardak chinidun-ik la. Chokpo. Dei. Chok.